Yo, ma olen Kohver. Ciao, ma olen Jasmin. Yo, ma olen Karl. Ma olen Boy Pepperoni. Yo, ma olen Fenki ja see on Ballsy Sneaker Beat. Kuule laupäeva õhtul kello 6 kella 8 Poweri ja Ballsy saadet Sneaker Beat. Laupäeval, jah. Muusikast, ketsidest, kõigest, mis laupäeval kell 6 Poweris. Paia, kõne. Ülikava.